Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, melo tokka mala nyawata ya Rasulullah, narekko tapeloi, narekko de tapeloi, saya kembali kepada Tuhanku. Jadi, ialah pilihan surona Allah Ta'ala. Yakki tapeloi, weddu, yakki de, lisuka. Cenderung pakku-pakku ki malakal maut. Makkeda Nabitta, "Eh, malakal maut." Makkedana, "Weddu nyawata narekko tapelo ya Rasulullah." Makkeda pangulutta Fatimah, "We, malakal maut sa iya, napa ita jama-jamanna malakal maut, Pak, iyana tu paduda uranewe." Nengka urane mate bainena aga senna, Pak. Ikkengka makkunrai mate lakkenna aga senna. Jadi jama-jamanna malakal maut paduda uranewe, pajanda makkunraie, pancaji yatim piatu nanae. Itulah kerjanya malakal maut. Apa yang terjadi, tomatoa malebbiku? Makkeda Nabitta, "Jolo, jolo, taro masennang, taro masennang malakal maut. Dessa ucemmeddo nyawaku, eh malakal maut, naik seddi wakkutanang, ummati, ummati, maku, maku." Jadi menjelang akhir hayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang diingat, yang ada dalam benak Rasul adalah kita semua yang hadir pada malam ini. Ummaku, magu ummaku. Keda Nabitta, magu ummaku malakal maut. Keda Nabitta, magu ummaku. Keda malakal maut, ya Nabi Allah. Niga moho pigau deceng, insya Allah. Niga moho pigau deceng. Makkuti malakal maut dunia waku. Makanya Nabi dari bawah ujung kaki, naik ke betis, naik ri boppang, mende ri boro-borona Nabitta, narattena boro-borona Nabitta, makkeda Nabitta, "Ma asyadul hararah." Malakal maut, ressappa narekko meddu nyawae. Ressappa. Makanya di situ posisi makkedana Nabitta, "Ma asyadul hararah," alangkah pedihnya kalau Anda cabut roh malaikat malakul maut. Di situlah posisinya kita belajar. Makkeda tagguru-guru memang. Nabi di saat sampai di dadanya, sadranya, makanya Nabitta, "Ma asyadul hararah." Ressappa narekko meddu nyawae. Pappesau campa. Pappesau malakal maut, pappesau campa. Begitu selesai, napappesau Nabitta, malakal maut, natarecita nyawana Nabitta. Gangkanna tomatoa malebbiku. Ki Nabitta ausi patteruni. Patterui ri nyawana, naratte ello mede rupa, naratte alinrona Nabitta, messui buse'na Nabitta ri alinrona. Pertanda ada dalil yang menyatakan bahwa narekko engka to madang nassurengngi puse'na ri alinrona, sabbiwi amatengenna te husnul khatimah. Tomatoa malebbiku. Mende ri ase, sessureng nyawana siba pakkitanna lo yase. Makkeda Nabitta, narekko nigi-nigi runtu'i to makkongiro amadangenna, silakan tutup cepat matanya, baca Bismillahi ala millati Rasulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabil karim wa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma innakum ba'da dzalika lamayyitun. Tsumma innakum yaumal qiyamati tub'atsun. Wa qala Rasulullah sallam, "Aksiru bi sikratil mauti fa innal mauta la tansakum." Sadaqallahul azim wa ballaga rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul mukarramin mukarramat, jamaah takziah yang insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Segalanya milik Allah, segalanya pula akan kembali menghadap Allah Subhanahu wa taala. Orang tua yang kita hormati, yang kita banggakan, dena tumalebbiki Bapak Manggila bin Beddu, kembali dipanggil menghadap Allah Subhanahu wa taala. Semoga roh almarhum diterima di sisinya, amal ibadah yang telah beliau kerjakan dipasilimpahang laleng kubur, insya Allah. Olehnya itu, kami mohon keikhlasan Bapak Ibu yang hadir pada malam hari ini. Untuk yang kedua kalinya, mari kita ikhlaskan hati, mengirimkan suratul Fatihah, hadiahnya kita peruntukkan untuk aleta malebbiki almarhum Bapak Manggila bin Beddu. Ala hadhihi niyah wa li kulli ummatin salihah lahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina Hadirin dan hadirat jamaah takziah yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya atas nama pribadi mengucapkan bahwa beliau, aleta malebbita almarhum, insya Allah husnul khatimah. Jadi Nabitta, mautus salihah rahatan lahu. Amatengenna tasseddi to madeceng, istirahatna alena manyameng-nyamengi mala'na. Jadi kalau orang-orang yang baik meninggal, itu istirahatnya yang bersangkutan manyameng-nyamengi mala'na di kuburuna. Patut kita bersyukur pada malam ini, takziah kedua, megegeki hadir. Ri panritata, rekko meloki mita to madeceng narekko mate, banyaknya orang yang hadir ketika beliau kembali. Begitupun kalau kita takziah, itu megega to mahadereka taksiana tassiddi rupa tau, sabbiwi itu tau, to madecenna Puang Allah Ta'ala. Sekali lagi, mautus salihah rahatan lahu. Yang kedua kata Nabi, mautul fajirah rahatan lil jamaah. Kematian orang-orang yang al-fujjar, dalam ayat Allah, "Wa innal fujjar lafi jahim." Iyatu to talliwe-liwe'e, makkeda Nabitta, keda Puang Allah Ta'ala, iyatu to talliwe-liwe'e, narekko matewi, bukan dia yang istirahat, tapi yang istirahat adalah masyarakat. Iyatu narekko panga-panga sapi mate, biasa makkedaki amanni. Amanni, deni gaga, mateni. Alena mettoni. Tapi yang bersangkutan di kuburnya, nauzubillah. Makanya kata ulama, jika ada seekor binatang memakan rumput di atas kuburan, terkadang dia mengunyah, lalu dia menutup matanya, dia dengar bahwa penghuni kubur disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya mudah-mudahan mabelaki kore-kore teman-teman lebihku. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kehidupan manusia di dunia ini tentu kita semua yang hadir pada malam ini, keda Puang Allah Ta'ala, "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, tsumma yumitukum, tsumma yuhyikum, tsumma ilaihi turja'un." Kaifa takfuruna, bagaimana kamu mengingkari, padahal puraki ripamate, nainappa ripatuo. Tsumma yuhyikum, kemudian dihidupkan kembali. Tsumma ilaihi turja'un, kemudian kita dikembalikan kepada Allah. Jadi, posisi proses kehidupan manusia, kita yang hadir pada malam ini perlu kita tahu bahwa manusia itu dua kali mati dan dua kali hidup. Semua kita yang hadir pada malam ini, pura manenni mate siseng. Kemudian, kita kembali dalam kehidupan yang pertama. Jadi, 4 bulan 10 hari di perut ibu itu, biasa makkeda ibunya, "Bapak, Bapak, goyang nih." Ternyata memang Allah sudah meniupkan dengan perantaraan malaikat. 9 bulan 10 hari, kemudian Allah berfirman, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Allah Ta'ala pessuki pole ri babuana indo'ta, la ta'lamuna syai'a. Tidak ada sesuatu yang kita tahu. De'ga sikalica irisseng, tomatoa malebbiku. Setelah kita keluar dari perut ibu, tibalah yang namanya kehidupan pertama. Kontrak kita di hidup pertama ini kita tidak tahu. Jadi bisa makkeda siaga ittata. Makkeda Nabitta, "Hasadu ummati baina sittina wa sab'in." Batas umurnya umatku, kata Nabi, interval 60-70. Iyana tomalebbita almarhum Bapak Manggila, umurnya 74 tahun. Mudah-mudahan ya lebba naseng Nabitta, khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Sebaik-baik manusia, kata Rasulullah, adalah yang panjang umur, madeceng amalana. Wa syarrun nasi man tala umruhu wa sa'a amaluhu. Barang siapa yang punya umur na iyakia malampe umurna maja amalana, to maja itu. Nah, jadi sendiakan, jadi kontrak kita di dunia ini adalah interval 60-70. Hasadu ummati baina sittin wa sab'in. Batas umur umatku, kata Nabi, adalah 60 tahun, 70 tahun. Dari 60, 70, ko dero monro. Manguhu malakal maut. Pada to AC, Pak, narekko baridi ni AC-we, lo ni aga. Tentu melo ni sangki. Jadi narekko umur 60, 70, lo to mani isangki. Nah, jadi sendiakan, dari kehidupan pertama itu kita menuju pada kematian yang kedua. Alena tomalebbita Bapak almarhum Manggila makkuke sekarang sudah pada posisi kematian yang kedua. Semua kita yang hadir pada malam ini menunggu. Nah, makanya selalu saya katakan bahwa semua kita yang hadir pada malam ini ke mana ki mancaji calon-calon almarhum, almarhum, insya Allah. Menuju mana ki? Berapa lama kita berada pada posisi kematian yang kedua adalah sebuah perjalanan yang sangat panjang. Bahkan beribu-ribu tahun kita menanti tempat di kuburan. Alfa ka alfa sana. Sebbu-sebbu taung. Tapi posisi tempat kita di alam barzah yang sangat menentukan adalah posisi kita di dunia. Nah, makanya teman-teman lebihku, makanya Nabitta, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Iro lino lonrumana akhirat. Bettona ada agi-agi tana di lino, itu rumah tu diduppa di akhirat. Dan akhirat itu termasuk bagian kuburan adalah akhir. Makanya Nabitta, "Al-mautu akhir min dari dunya wa awal min manazilil akhirah." Jadi dunia itu adalah, kematian itu adalah akhirnya dunia. Paccappurna lino, pammulanna akhirat. Kalau kita tanam kebaikan di dunia, maka yakin insya Allah posisi kita di alam barzah termasuk raudatun min riyadil jannah. Nah, makanya panritata, pannessangki. Itu kuburu e duang rupa carana tarima tauwe. Yang pertama, narekko to madeceng, mette kuburu e, "Ahlan wa marhaban, hadza makanakum raudatun min riyadil jannah." Kalau orang-orang yang terbaik meninggal, ahlan wa sahlan, selamat datang. Hadza makanakum, ini onrongmu, inilah tempatmu, raudatun min riyadil jannah. Taman-taman surga yang Anda dapati jika sekiranya kita bawa amal saleh. Tapi kalau tidak ada amal yang kita bawa, alias amal dosa yang kita lakukan, maka di kuburu e, "Lima tazhabun?" Magi mengka? Nalona cipi ko. Makanya teman-teman lebih ku perumpamaan kata ulama, yekki engka kuburu mabbenni siwenni, teppa makkeppe nonno tujunna lebo'na kuburna tauwe, tasabbiwi, temmaka sessana paccalana itu tomate di awana kuburu. Nah, jadi sendiakan, jadi posisi alena tomalebbita almarhum yang ditunggu sisa satu adalah yaumul ba'si, hari di mana manusia dibangkitkan. Jadi Allah Ta'ala, "Wa nufikha fis suri fasa'iqa man fil ard, summa nufikha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun," dalam surah Az-Zumar. Jika malaikat, jika Allah menyuruh malaikatnya meniup terompet yang pertama, kulluhum mayyitun, mancaji mate manekki. Summa nufikha fihi ukhra, ditiup yang kedua semuanya, menre maneng. Jadi Pangulutta Aisyah, "Ya Rasulullah, alangkah malunya kita perempuan. Yekki patokkoki pole ri kuburta, gurran muhajjalin, de gaga pakeang. Alangkah malunya kita, ya Rasulullah." Kata Nabi, "Nafsi, nafsi, eh Aisyah, de naga pikkiriki tu aleta, aleta mato. Bettona ada, apakah diri kita ini selamat atau bagaimana?" Jadi, teman-teman lebihku, kehidupan kita dunia ini kita maksimalkan. Kalau kebaikan, insya Allah yakin. Tapi narekko dosa, naritobakeng, inaja kita, teman-teman lebihku. Nah, makanya kehadiran kita pada malam takziah kedua ini menjadi Hal terpenting dua nasa Nabitta. Itu menghadiri takziah pahalanya sama orang yang mendapat musibah. Jadi pahala orang yang mendapat musibah kalau dia sabari, tiada pahalanya kecuali surga. Nah, makanya orang-orang yang ikut takziah itu adalah man a'za musiban faqad adala mislu fa'ilihi. Na nigi-nigi maccera taksiangnge, makkeda Nabitta pada palanna to nakenna musibah narekko engka sabbara. Nah, makanya kedatangan kita tujuan inti yang pertama adalah menjadi penyemangat dan nia pappasabbara di tujunna keluarga yang ditinggalkan. Nah, jadi senjaka dele tu melebihi almarhum meninggalkan delapan anak. Alhamdulillah semuanya berhasil. Itu pertanda bahwa keikhlasan beliau dalam mendidik anak luar biasa. Pak, itu teori lota teman-teman lebihku. Biasa yero asera anakna madeceng maneng. Dan karena ketulusannya memelihara anak luar biasa. Ya apa ini, nappe tellu toba ni. Nappe dua, mangkaga ceddi, apa digaga. Jadi tingkat keikhlasan dalam mengasuh anak, menyapi anak itu beda. Dan di situlah kelebihan orang tua. Makanya narampe Nabitta, iyatu narekko mate tomatoatta tellu passaleng, aja lalo naselaiki. Ada tiga hal yang harus kita pelihara untuk memelihara keberlangsungan pahala yang telah beliau telurkan dalam kita dan termasuk beliau yang ditinggalkan. Pertama, narekko engka to madecetta mate tomatoatta, keda Nabitta, aja lalo mallupaiwi. Naseriki selalu mengingat bagaimana caranya terlintas dalam hati, terbenak dalam pikiran, bacakan suratul Fatihah. Makanya, itu tomatewe, Bu, Pak, yang saya muliakan, sehabis maghrib dan sehabis subuh, semuanya menunggu. Menunggu kiriman dari keluarga yang ditinggalkan. Pak, begitu tu sudah surat ke Pak Ustaz. Ibacangi tomate tadi na lettu. Itu mitu lettu aga pura nakkaresongi wettunna tuo. Dalilena wa alaysa lil insani illa ma sa'a. Degaga naruntuk tai banna kecuali yang telah dilaksanakan semasa hidupnya. Cocok ni, tacoba ni pale. Ki mate ki bacaki Fatihah. Iki de nalettu lesu ni mappo. Jadi kada dalilena tak degaga lettu Pak Ustaz. Tidak mungkin. Kudrat Allah tidak ada yang susah bagi Allah. Yaki makkedaki, pekko carana lettu, di situlah kudratullah. Akuasanna Puang Allah Ta'ala palettui parellu doatta lao ri tomateta dengan catatan khususan niakki. Jadi keluarga ditinggalkan, sanak pamilang, ditolang kerabat, yaki engngerangi tomatoatta almarhum seketika. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi narekko yengngerangi tomateta, segeralah kita bacakan. Yang kedua, kata Nabi, terhadap orang tua, sanak famili, kerabat, ande tolo yang telah meninggalkan kita, aja lalo tarampe-rampe kekuranganna tomateta. Ini yang paling penting, Pak. Jadi, delapan anak yang ditinggalkan dari malebbitta almarhum, peliharalah, kata Nabi. Aja lalo gaga bicara kekuranganna tomateta. Yang ketiga, kata Nabi, janganlah engkau mempermalukan orang tua yang telah meninggalkan kita. Yaki pabberejama tomatoatta, Pak, anak mesti melebihi dari itu. Kalau hubungan sesama bertetangga, alhamdulillah, maka ikutilah. Makanya kata ulama, tewa massisompung, niga newa sisompung tomatoatta narekko mate tomatoa malebbi itu. Itu termasuk bagian daripada proses selalu mengalir pahala terhadap alena tomalebbi almarhum. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanya yang pertama tadi saya katakan bahwa salah satu hikmah takziah adalah menghibur hati, memberi penyemangat dan penyabar buat keluarga yang ditinggalkan. Di samping intinya adalah silaturahim. Yang kedua, Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, hikmah terbesar di saat kita menghadiri takziah adalah mengingatkan kita akan kematian. Kenapa? Karena kematian itu pasti kita dapat. Kullu nafsin zaiqatul maut. Sininna nu makkinyawe naseng Puang Allah Ta'ala pasti narasakan maneng riasengnge amateng. Amatengengnge engka magatti, engka lo tengnga, engka naratti umur 60, ada yang 70, bahkan di atas itu. Cuma biasa makkeda to macce bara nalupai ka malakal maut iya. Nah, jadi seliakan, di sinilah posisi kita. Makanya kehadiran kita pada malam ini, inti utamanya adalah mapparengerang aleta ri tujunna matengnge. Karena Nabi sendiri mengatakan, "Kafa bil mauti wa'izan." Cukuplah kematian itu menjadi mau'izah, menjadi papparengerang lao ri tomatoa malebbi. Tidak ada yang kekal. Kullu man 'alaiha fan, sininna saliwenna Puang Allah Ta'ala pasti. Nah, bagaimana mempersiapkan diri? Di situlah perlunya kita hadir pada malam ini. Nah, makanya inti pertama di saat kita menghadiri takziah adalah pekkogi carana iyaro amatengnge mancajiwi latihan lao ridi. Makkedai panritata, tagguru-guru memenni madangnge sebelum pole madang tongeng-tongengnge. Bu, biasa mo tagguru madang? Biasa, Bu. Nah, ini. Di situlah intinya. Makanya tagguru-guru memenni madangnge. Sebab narekko madakki paham dengan begitu sakratul maut, malomo matu. Apalagi simata ibaca toni parellau doanna Nabitta, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Ya Allah, mudahkanlah kami di saat sakaratul maut kami datang. Pak, iyaro carana, Pak, malakal maut dua rupa pessu nyawana tauwe. Engka nasitta ciceng, engka to palang-palang. Kira-kira, Bu, ye megewe, ye pege tapoji? Loki ga itari ciceng, iyarega perlahan-lahan? Kalau teori perlahan-lahan itu terjadi pada diri Rasulullah. Nabitta sallallahu alaihi wasallam sekali sakit hanya seumur hidup, sisebba malasa Nabitta. Jadi Nabi Rasulullah hanya satu kali sakit seumur hidup. Aga kenna Nabitta? Hulukul gumma. Hulukul gumma itu bermakna influenza. Jadi itu influenza, teman-teman lebihku, adalah lasanna Nabitta yang identik sekarang dengan semmeng olo. Cuma iyaro semmeng olo makkukke meningkat mancaji, iyaro teman-teman lebihku gak hadir. Padahal memang dulu hulukul gumma, influenza, semmeng olo. Jadi Nabi di saat beliau Rasulullah sakit ditemani putrinya. Ditemani putrinya Fatimah. Lalu kedatanganlah tamu. Dan tamu Nabi itu langsung mengetuk pintu dengan cara yang keras. Wah, itu narekko tattutup pintu, Pak, Bu. Andai misalnya kita kembali ke rumah sebentar pulang, lalu tertutup rumah, ada ibu, ada istri di dalam menonton, ketuk pintu dengan cara sunnah, ini yang dipakai. Ini capa-capa, Pak. Selama ini, Pak, yang mana kita pakai? Macenno tapi degaga appalanna. Ini tidak keras bunyinya, tapi sakit. Sakitnya langsung kena di sini. Makanya menetralkan yang namanya syaraf itu tentukan Pabburala Saulu. Insya Allah. Jadi memang Nabi sunnah, natural itu Nabitta. Lebbirna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Apa yang terjadi, teman-teman lebihku? Makkutana Nabitta. Tapi yang paling pertama heran adalah putrinya Rasul, Pangulutta Fatimah. Ini Nabitta. Fatimah, "Ya Rasulullah, engka ro to pole saliweng tidak pernah kita dengar ketukan pintu yang keras." Makkeda Pangulutta sallallahu alaihi wasallam, "Ya nak Fatimah, iftahil bab." Timpa tange'na, timpa tange'na, timpana tange'na Pangulutta Fatimah, kere ulunna. Pekke ulunna, karena tidak pernah menemukan wajah seperti itu. Tette monro, "Ya Rasulullah, tidak pernah kami dapati model seperti itu." Beri selleng, "Assalamualaikum ya Nabi Allah, jitu zairan wa jitu qabila." Aku datang karena aku tahu Nabi sedang sakit. Makanya, Pak, dalam agama, haqqul muslimi alal muslimi khamsun, kewajiban muslim antara muslim satu dengan lainnya ada lima. Yang pertama, raddus salam, menjawab salam. Yang kedua adalah wa iyadatul maridi, menjenguk orang yang sakit. Itu narekko to malasa rita, Pak, Bu, tellu syara'na. Nomor seddi, besarkan hati orang yang sakit. Taloppo jolo semangatna to malasaewe, baru kita doakan. Atau boleh juga doakan dulu, baru semangati. Yang ketiga, aja lalo tapatassele-sele to malasa. Aja takkeditu lasatta makencang. Pada lebba lasanna moriku duampenni bang mati. Tidak boleh. Makanya menyemangati orang yang siap itu adalah sebuah alat obat yang paling dahsyat. Ah, degaga. Senang makkedani, degaga lasi mappamati. Betul atau tidak, Pak? Betul. Tapi aga mappamati? Ajalan, ajal itu tidak ada yang tahu kecuali Allah. Jadi Allah Ta'ala, "Walikulli ummatin ajal," semua umat kemaneng ajalenna, tapi pole ajalengnge, la yasirna sa'ah, wala yastaqu. Dena wedding maju mencedde, dena wedding mundur cedde, itu mani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang ketiga adalah wa itba'u janaiz, mappatabbawa to mate. Appatabbawangenna to matewe, di situ hikmahnya kita melayat. Kata tadi tamu Nabi, "Jitu sairan wa jitu qabila." Ya Rasulullah, aku datang karena aku tahu sakit. Nabi sedang sakit. Jadi, cuma bu, narekko jokkaki mita to malasa ke tatiwi. Tama rumah sakit, aga telli? Biskuit. Biskuit. Nako lasanna ko to malasa komplikasi. Tani gulaewe, tani kolesterol e, uttusi mata boro, nanre biskuit magawi. Tuang pajagana. Degaga, makkeda pajagana, maka maboja, pajaga maboja tona tu ki anre bana jokkai. Ah, itu kembali. Makanya lebih baik apakah dalam bentuk meringankan beban pembeli obat? Boleh. Tapi yang paling maha kuat di situ adalah doakan. Karena doanya orang yang sehat terhadap orang yang sakit disaksikan oleh langit. Bi syahadatis sama, du'auhu lil qawi walil marid. Panritata. Ello doangenna to madising ello ri to malasai mustajab. Termasuk mustajab. Dengan akhlisu bin niyah. Akhlisu bin niyah. Hendaklah kita ikhlas dalam berdoa. Narekko purani makkoro, engka ka poleki nasaba wisseki malasa, wajitu qabila, melo toka male nyawata ya Rasulullah narekko tapeloi. Nabi ditawari. Melo ka male nyawata ya Rasulullah, aku akan mencabut nyawanya Rasul jika Rasul mengizinkan. Tapi kalau tidak, saya kembali ke Tuhanku. Andaikan napakkoroki malakal maut. Kira-kira aga tapau, Pak? Jangan. Aja sana jolo. Aja sana jolo. Andaikan wedding waja, Pak. Iki kalla. Makkedami, sappano oto, oto bega mupoji, alani malakal maut. Oh, dena. Nalani Fortuner le, sudah dena jaji naddu nyawana. Tapi apa yang terjadi? Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, melo toka male nyawata Rasulullah narekko tapeloi, narekko de tapeloi, saya kembali kepada Tuhanku. Jadi, ialah pilihan surona Allah Ta'ala. Yekki tapeloi, weddu, yekki de, de suka. Tenna pakku-pakkurki malakal maut. Makkeda Nabitta, "Eh, malakal maut." Makkedana, "Wedding nyawata narekko tapelo ya Rasulullah." Makkeda pangulutta Fatimah, "We, malakal maut sa iyana, Pak, itu jama-jamanna malakal maut, Pak, iyana tu paduda uranewe." Nengka urane mati bainena aga senna, Pak. Ikkengka makkunrai mati lakkenna aga senna. Jadi jama-jamanna malakal maut paduda uranewe, pajanda makkunraie, pancaji yatim piatu nanae. Itulah kerjanya malakal maut. Apa yang terjadi, teman-teman lebihku? Makkeda Nabitta, "Jolo, jolo, taro masennang, taro masennang malakal maut. Dessa ucemmeddu nyawaku, eh, malakal maut, naik seddi waktu tenang, ummati, ummati, maku, maku." Jadi menjelang akhir hayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang diingat, yang ada dalam benak Rasul adalah kita semua yang hadir pada malam ini. Ummaku, maga ummaku. Keda Nabitta, maga ummaku, malakal maut. Keda Nabitta, maga ummaku. Keda malakal maut, ya Nabi Allah. Mega moho pigau deceng, insya Allah. Mega moho pigau deceng. Makkuti malakal maut dunia waku. Makanya Nabi dari bawah ujung kaki, naik ke betis, naik ri boppang, menre ri boro-borona Nabitta, narattena boro-borona Nabitta, makkeda Nabitta, "Ma asyadul hararah." Malakal maut, ressappa narekko meddu nyawae. Ressappa. Makanya di situ posisi makkedana Nabitta, "Ma asyadul hararah," alangkah pedihnya kalau Anda cabut roh malaikat malakul maut. Di situlah posisinya kita belajar. Makkeda tabburu-buru memang. Nabi di saat sampai di dadanya, sadra'nya, makanya Nabi tamassal harar, rissa pada rekko melli nyawa, pappesau campa, pappesau malakal maut, pappesau campa. Begitu selesai, napappesau Nabitta malakal maut, natarecita nyawana Nabitta. Gangkanna tomatoa malebbiku, mungkin Nabitta ausil patteruni. Patterui ri nyawana, naratte ello mede rupa, naratte alinrona Nabitta, messui puse'na Nabitta ri alinrona. Pertanda ada dalil yang menyatakan bahwa narekko engka tau madang nassurengngi puse'na ri alinrona, sabbiwi amatengenna te husnul khatimah. Tomatoa malebbiku. Mende ri ase, sessureng nyawana sibawa pakkitanna lo yase. Makkeda Nabitta, narekko nigi-nigi runtu'i to makkongiro amadangenna, silakan tutup cepat matanya, baca Bismillahi ala millati Rasulillah. Itosi dibaca, tarima nyawana, tarima nyawana, tarima nyawana. Padahal dia kan diterima. Iki maka diterima pakena aga pakena. Itu gaga. Nah, makanya Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali bahwa tagguru memang ni madangnge, sebelum pole madangnge, insya Allah alangkah mudahnya di saat sakratul maut menghampiri kita. Gimana caranya? Ngantuk adalah nikmat. Di atas nikmat ngantuk adalah tidur. Dan di atas tidur ada nikmat adalah mati. Makanya kata Nabi, "An-naumu akhul mauti," yaitu tinroewe massilessurengngi matengnge. Di saat kita mau tidur, lekas-lekaslah persiapkan diri laksana orang yang mau meninggal. Ini nomor maku. Aga napakkelur Nabitta. Yang pertama, hendaklah ada wudu. Bu, majjenne maki. Di meloki matinro. Majjenne ki, Bu. Kada majjenne. Kada de. Iya ki mage tajjenne. Ya kita, kapan kita wudu, Bu? Ya kita ngerangi. Iki ditajjenne berarti tallupaiwi. Ada kondisi tertentu bagi wanita, "Ustaz, saya tidak wudu karena saya halangan." Kami tidak salat, saya tidak salat, kami tidak apa-apa, tidak mengaji dan sebagainya karena halangan. Tapi dalilena makkeda panritata, na nigi-nigi makkunrai di saat halangan memperbanyak wudunya, setiap dia batal dia ganti dengan wudu baru, illa apa yang ma khuruju min dima, aga messu pole ri darana, mancaji pallolo dosa. Aja disumbiaka, mancaji pallolo dosa. Jadi jangan kita berkata bahwa dalam kondisi halangan tidak ada wudu, silakan berwudu. Setelah kita wudu, perbaiki. Tabacani pabbacana. Ko melo matinro, aga dibaca? Bismikallahumma ahya wa bismika amutu. Tabaca mabu iro. Yengngerangi. Iki dede si. Jadi semenjak apa ini tu rupa tau biasa, ya apalah naik de. Ini dibaca. Apa yang terjadi? Begitu kita sudah baca, Aisyah bertanya kepada Rasul, "Ya Rasulullah, ausini, wasiati aku, ma qara'ti fi kulli." Aga dibaca narekko to melo matinro. Wah, itu tinro teman-teman lebihku. Posisi kita menuju kepada kematian kecil. Makkeda Nabitta, "Eh Aisyah, matemma Korangnge." Bacawi, "Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas," terakhir suratul Fatihah. Empat surah, hukumnya itu setara dengan menamatkan Al-Quran. Jadi, ro, Bu, kabaca ro, tammalakang insya Allah. Baca qul huwallah, qul a'udzu birabbil falaq, lettu cappa'na, qul a'udzu birabbin nas, terakhir Fatihah. Temme'i seddi Akorang, makkeda Pangulutta Aisyah, "Ya Rasulullah, kamopaga?" Jadi Nabitta, "Sappai watakkalemu, palla'i watakkalemu nani waramparammu nasaba Ayatul Kursi." Tapala Ayatul Kursi, Bu? Tapala, ya. Niki biasa de naribaca. Pagari diri kita. Kenapa? Karena terkadang di saat kita posisi tidur, terkadang juga kita mimpi. Bu, biasa ki manippi? Terkadang mimpi ya. Mimpinya mimpi apa? Oh, mega rupanna. Wettunna kereng ero nomoro'e, biasa makkeda tauwe, matinrona mannippinna, paseddina marrumusna, mattanna ikennana. Di saat kita ingin mengingat kematian, sabbi ini. Sabbini ye, narekko engka tanda-tanda malahir ri watakkaleta. Tasabbini. Narekko poleni tappolewe ri watakkaleta ye modele-modele'na malakal maut, pakkiringenna hati-hati ni. Nomor seddi, rambut hitam berubah menjadi putih, hati-hati ni. Hati-hati ni. Kena kafang? Kena. Mapute? Au, hati-hati ni. Wede lao esso, wede mega mapute, gangkana bakka, macawe ni, macawe ni. Bettuanna ada garis finish sudah dekat. Yang kedua, teman-teman lebihku, di saat tanda-tanda malakul maut yang kedua, gigi terlepas dari gusi, akhirnya engka matu sewettu tedde maneng sitta purringingita. Hati-hati. Macawe toni tu. Kenapa gigi terlepas dari gusi? Seddi jawabanna, nasaba iri sitta mangingini monro ngingita. Mangingini. Jadi kuat sewettu, Pak. Dena sahabat. Malangi narekko model 21 ni. Dua yase seddi yawa, begitu kita cerming, temmodel, temmodel. Terakhir keputusan harus cabut, ganti dengan gigi palsu. Jakka maneng kena wenniwi, hati-hati ni. Yang ketiga, pertanda kedekatan ajal dalam diri kita di saat kualitas ketajaman mata sudah menurun. Dena gaga. Coba kita tapa agi pake. Mata kaca atau kacamata. Bettuanna ada tadampeka maraja, Pak. Iro pakkacamata mi narekko engka napale wenniwi, siagani matatta sebenarnya? Eppani. Biasa lali pake kacamata sappa. Iya, gaji kacamata apa? Napa itu tapake? Hadirin muliakan. Dan insya Allah memare memuasi Puang Allah Ta'ala. Iki normal ni perjalanan ta ye dari dunia, dari anak-anak, remaja, dewasa, orang tua, sampai pada proses suyuhan. Insya Allah akan berproses. Tapi kata jaji. Yang keempat, teman-teman lebihku, isyarat ajal sudah dekat dalam diri kita di saat ye uttue simata maddetto toni. Ye ki uttu simata maddetto, hati-hati ni. Cawe toni tu. Apalagi narekko mabbotana memang ni. Hati-hati. Jadi ketika fenomena empat hal ini yang tadi saya sebutkan engka manenni mallahereng ri watakkaleta, pastikan kita bahwa macaweni yang uji, mabelani ipule. Biasa makkeda kalloloe, noni sara wenni Juma ale macua. Noni sara wenni Juma ale macua, ko barebbo, Pak. Biasa lalo makkeda anak mudaewe, atti kasalo ko male. Loko male lise'na kading. Padahal teman-teman lebihku, tidak ada hubungannya. Tidak ada alaka hubungan antara oninna sarae sibawa to meloe mate, nasituju ammi. Nasituju ammi. Nasaba itu oninna sarae, Bu, itu mitu oninna rekko wenniwi. Degaga sara monesso. Ternyata bunyinya hantu di tengah malam, wa tasbihu lirrahman. Attasebbena tu lori tu pappamasei. Pada mata tu manu'e, Pak. Narekko subuh ya aga napoada manu'e. Mangongo makkurukku, kukkurukku, bettuanna ada sukkuru ka uratte ele. Cuma terkadang kita manusia hanya satu nilo nabitta, baca laloi, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur." Jadi dua nih, tagguri madang, tanda-tanda sudah melekat, hati-hati nih. Dan insya Allah mudah-mudahan engka maneng tanda-tandana riala, atau lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapi de tu nawedding makkeda, "Idi tu malolo depa gaga." Depa gaga, jakka male teppa kandaki silalona. Ah, itu yang kita khawatirkan. Teppa kandaki na dega pasekki, labekki. Nah, makanya kata Allah, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah menciptakan kehidupan dan kematian menjadi ujian. Siapa yang terbaik amal di antara kita, teman-teman lebihku? Narekko mega mo amala dipassadiang aleta aja tabakke, Pak. Toddo puli makkanre pako jembatang, seppi pi namalara, insya Allah jaji tentuatta. Akidah harus bagus, ibadah harus mapan, semuanya. Yang ketiga, iyatu narekko meloki marengerang ri amatengnge, Bu, insya Allah hari ketujuh mungkin dari keluarga alena malebbi almarhum Anggila akan keluar menziarahi kuburnya. Nah, makanya teman-teman lebbiku, ziarah kuburu'e adalah salah satu jalan untuk mengingat kematian. Sere-sere kuburu. Apalagi makkukke macawe tama ramalang. Cuma biasa ero tradisinna tena rekko melo tama ramalang, telepon anatta. Nah, lisu ko jolo kampong. Magi mama lo tama ramalang, jolo de tu nak mabolo-bolo kuburunna. Mona ekko. Engka ke keharusan makkoro, Bu? Atau pada pole ni massere kuburu, pada pole ni. Pole ni, Pak. De, Pak, uppanna pi. Ko malleppe te. Lohi malleppe tau ya, atau lohi tama ramalang. Sebenarnya teman-teman lebbiku, yekki meloki nabbarakaki ramalang, insya Allah, kata ulama bahwa sebelum sengketa kematian kita lakukan, sengketa hidup dulu kita bersihkan. Bersihkan dulu diri sebelum kita membersihkan ke sana. Pak, terkadang orang pintas, nalebbirengngi massere kuburu, naiko bali bolana sisala, de nasimapuakeng. Makkeda ramalang, de namapaccing muttamaika, de to sukku appala walekko. Makanya disediakan kebersihan diri di saat sebelum Ramadan harus tajaga laloi. Cara kita, diri kita dulu. Makanya kata Nabi, "Zakku wujuhakum bil buka." Iyaro rupatta tomatoa malebbiku tapaccingi sebelum tama ramalang. Aga pappaccinna rupaewe, nasaba tetti wai mata. Di setiap muka ada mata, ada hidung, ada mulut, tabissai manengngi sebelum tama ramalang. Dosana matakku, pura kaita-ita, nu de nawedding naita. Dosana timokku, pura nabicara, nu de nawedding nabicara. Dosana ingekku, apa yang sering dia cium, de nawedding nabau. Ya Allah, istighfarkan. Kemudian, narekko mapaccing watakkaleta, berada dalam posisi keluarga. Paccing keluargata, sama pegaki. Bu, kira-kira pega mega dosana makkunrai lori lakkainna atau benewe lori bene, urane lori benena? Pega mega, Bu? Makkunrai lori lakkainna atau urane lori bainena? Pada-pada kira-kira. Pada-pada. Nah, biasa tu, Bu. Iki joge makkeresu bapakna na degaga dalle, maga pappeneddita. Nomolota mitawi. Tapi narekko engka nawerekki, weh, degaga, makessing servisna. Nah, jadi sediakan, perbaiki. Makanya kata Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Qu anfusakum, aleta jolo nappa keluargata. Narekko purani keluargata menjemput Ramadan, beralihlah ke tetangga, jiran, jiran, jiran. Kede Nabitta, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin jarahu." Tarolana pakessinga beli bolangenna. Puraki malleppe gara-gara degaga burasa napattekkaki to riolo. Tau makkedaki, "Wah, ngallupaina, Ambo." Iya, iya. Apa yang terjadi? Melo tama ramalang, puraki makkoro, artinya terdiam antara kita dengan tetangga. Bersihkan dulu. Pura piero engka wettu masagena, engka di massere kuburu. Iki bale meloki, tapi dega wettutta, khatamkan Al-Quran, niatkan kepada almarhum, almarhumah, itu luar biasa, teman-teman lebih. Makanya kehadiran kita pada malam ini, insya Allah, apakah persoalan makkeda tradisitta makkeda loki jokka massere kubur, oke, deta jokka massere kubur, yang jelas kita ingat itu yang paling penting. Nah, makanya Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, posisi ziarah kubur itu, kata Nabi, adalah bagian daripada upaya mengingat kematian. Tojokka massere kuburu, agi tiwi, Bu? Bangkung, loki bangkung kuburu. Ya kan seperti itu. Uwai, air kita bawa karena kita mau siram. Bunga yang kita bawa karena kita mau tabur di atas kuburan. Bunga apa yang sering kita bawa adalah bunga pandan. Yang dibutuhkan adalah harumnya. Iki engka bunga-bunga, cau iro bunga-bungana pandangnge, macau anginna maserro lebbi, Pak. Kaga bunga-bunga, Bu, cau iro. Kemudian ada disediakan, melihat saja kuburan atau melewati kuburan, engka de'na. Bu, sering melewati kuburan ya? Biasa. Iki talaloi kuburue, maka modeleta. Iki nasitujangi wenni Juma, nagandeki bapakna, takko detona ka penerangan jalan, nakuburu tengana kuburu meli laloi. Kira-kira aga tabicik-bicikengngi bapakna? Boleh jadi kita katakan bahwa bapak bala cedde. Dan boleh jadi penglihatan kita begini. Kenapa? Karena melihat saja kondisi kuburan di saat gelap gulita, temaka tau. Apalagi tu melo tama. Padahal ulama, Termasuk di gurutta ri Sengkang. Mappangaji gurutta Yunus Martang, iyatu naseng, Bo, narekko laloko di kuburu'e, akka-akkamani jarimu addadako. Ya semakin maddada, Pak. Dada. Aku engka mate makkeda lono mai. Magani. Nah, lawekki. Ternyata parellu doang engke ribaca napau anre gurutta Yunus Martang, makkeda, "Nak, narekko laloko ri yolona kuburu, sideppena kuburu, immaki sewali kirinna, abiona monrinna yolona, akkalalo ling jarimu, addadako, aga mubaca, 'Assalamualaikum ya ahlad diyar, antum salafuna wa inna insyaallah bikum lahiqun.'" Ya afala iyaro naik kedena ripigau. Assalamualaikum ya ahlad diyar, keselamatan atasmu wahai penghuni diyar. Diyar itu adalah tempat yang kita tiduri. Aga ilewuri, Pak, yawana kuburu'e. Calori. Silloho bawa takkaleta nappi patama iyaro papengnge. Papan berfungsi sebagai penahan tanah atas galian yang dikasih masuk kembali. Andaikan tidak ada papan, lalu diusung tanah hasil galian, simata yallecca, yallecca nasaba yelorengngi rapo tanana, kira-kira maga to mate diawa, Pak? Penyakit. Penyakit. Di situlah keindahannya perlakuan Islam terhadap orang yang meninggal. Iga malaingngi, Pak, yaliremmi, itunu, nappa aunna, iyanaro. Hanya disenjakan. Jadi, keselamatan atasmu, wahai penghuni diyar, antum salafuna. Kalian mendahului kami. Nah, dioloi matu. Insya Allah, narekko napelo Puang Allah Ta'ala, iya manguju mato, tatajeng matokka. Biasa mata baca ro, tatajeng-tajeng matokka. Nah, itu yang penting, tatajeng-tajeng matokka. Apalagi narekko engka manenni tanda, tak boleh, pede macawe ni. Nah, jadi senjakan, intinya kalau kita ziarah kubur, apa petunjuknya Nabi? Sampai di kuburan, baca salamnya. "Assalamualaikum ya ahlal kubur, wa inna insyaallah bikum lahiqun." Aga masalebbi tiwi, Pak, Bu, narekko tuju ke kuburu'e, aja lalo tallupai tiwi yang namanya surah-surah. Pak, itu surah-surah ewe tenna ibu bapak ritata. Ada di situ fadilah-fadilah keutamaannya, di antaranya tabacang surah Yasin. Jadi, narekko baca sangede, Pak, delapan anak yang ditinggalkan, boleh jadi banyak cucu dan cicit. Begitu ziarah nanti sebentar, pastikan niga madeceng baca Quranna, itu bacangi tomatoanna. Aga maserro lebbi, bacangi surah Yasin. Dallelena, "Man qara'a surata Yasin, faka'annama qara'al Qur'ana marrataini." Nigi-nigi bacangi surah Yasin, naniakangi patattappa ri tomatena, tuntas Yasin wal Qur'anil Hakim sampai fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un, insya Allah appalangna pada narekko to mappatemma Quran kedua. Taniakangi patattappa ri tomateta. Itu termasuk nasura panritata, Nabitta sendiri pegau tomatoa malebbiku. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, siapa yang terbaik baca Qurannya? Ini, Pak. Pak, mega toje tu narekko to messu musim-musim ziarah kubur, mega to teru tappa baca musimang. Pabbaca musimang. Wah, madeceng jase'na pakang tonna diolo. Sisenna pega to mateta pega nasajallo ni, sisenna aga na makkimu-kimu. Sisenna messuni nakkattai to papajani Fatihah. Yang paling afdal adalah anakna ri tomatoanna langsung mustajab. Beneta lo ri lakketta, lakketta lo ri beneta, insya Allah. Nah, makanya Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, di setiap kita sela-sela ziarah kubur itu hanya mengingatkan kita. Narekko tudani maka tudang-tudangeng, engka salaiki keluargata, appasani salah satu di antaranya. Nak, atau deng di baja sangadiewe, siapa yang kembali menyusul, deni risseng, Pak Yura jalangi dengan missengi, tapasideppe, engkoro wita, onrong sideppena bapak, pare-parenya, koro monro, nigero persiapangi siapa di antara kita. Itu termasuk. Nah, Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum kita menuju ke kuburan, tentu persiapan kita. Tapamega memang ni persiapatta. Persiapan apa kata Nabi? Perbanyak amal saleh, tomatoa malebbiku. Nasaba iyaro kuburan naseng Nabitta selalu ada pengumuman bagi dia. Selalu kuburan itu memberi isyarat kepada kita tiap hari, lima kali sehari semalam. Dan intinya ada kabar, ada berita yang dikeluarkan. Yang pertama, iyana kuburu, iyana pona Adam, iyana kuburu, iyana onrong kaminang macikke. Sayalah kuburan, kata kuburan, sayalah tempat yang sangat sempit. Fawassi'u, sebelum Anda masuki, luaskanlah kuburanmu. Pak, itu narekko to mate, Pak, Bu, degaga mappaseng, nak, narekko pole mate-mateku, burka galiang 2 meter kali 2 meter. Loka monri massallo yawana kuburu'e. Pasti orang bilang, "Airnya lemu, passediangannya lemu." Apa yang terjadi, teman-teman lebihku, di saat kita meninggal terlihat nyata. Wede nonno mariawa kuburu'e, wede macipi. Sebelum Anda masuki, kata Nabi, fawassi'u, kelalu kepada segene kuburumu to menang. Apa yang bisa meluaskan kuburan kita? Makkeda Nabitta, piara-piara madeceng sempajang sunnatta. Sempajang sunna bawa, Bu, madeceng, insya Allah. Dua rakaat duha di pagi hari. Ada sunat yang namanya rawatib, baik qabliyah maupun ba'diyah, pigau'i. Ada waktu naik ke level memelihara salat lail, imam sempajang penni, tahajud. Ada nanti salat menyusul adalah salat witir, boleh witir setelah isya, boleh juga setelah tahajud. Biasa ro witiri mangkaga ki, salah kiko. Mawitiri ko pura isya. Itu sia, mawitiri ko pura matahajud. Tentu di saat bertemu hal yang begitu, seddi bang meli sappa, niga cocok, niga salah. Ternyata cocok maneng. Meloki mawitiri purana isya to malitutu ri witirina. Jakkamana nasale tinro, na de nawitiri, alhamdulillah, purana pegau witiri. Orang yang witir setelah tahajud pertanda bahwa ia memelihara tahajudnya, to maliwe, to malitutu ri tahajudna. Alhamdulillah. Iyaro salaewe, nawitiri. Jadi mega to iyaro. Persoalan kunnu, loki kunnu ke dalelena, de takunnu ke dalelena. Iyaro salaewe, de nassempajang. Aja disunggiakan. Jadi, sempajatta, Bu, Pak, tapi ramadeceng, insya Allah. Namo tuoki 1000 taung, Pak, narekko dega sempajang, degaga, dega gunana. Nah, makanya, sallu qabla an tusallu, assempajang memenni riolo de'na pernah ritu sempajang itu maka malebbi. Narekko matinuluki mabbere jama, madeceng sempajatta, insya Allah, napakedo atinna tauwe, sempajangiki narekko to mate. 40 saja orang yang mensalati orang meninggal, musliman, selleng na madeceng appassewwanna ri Puang Allah Ta'ala, illa sangadinna syafa'allahu bi kabi, napassabbi Puang Allah Ta'ala, narekki syafaat narekko tettama ri kuburu'na. Makanya, Bu, jokka siangke'i. Puraki mabbedda suli, metoki majjene nasaba liwa sulina beddatta. Hai, aja tapasiangke'i, Bu. Yang kedua, iyaro kuburu'e naseng Nabitta, onrong kaminang pettakkapo'na pettakkapo'e. Zulmah. Wah, degaga. Atau boleh, Bu, kita wasiat. Tapangi lakkaitta matu. Bapak, narekko lesuki, jakkamana wajjoloiki, narekko mateka, engka tu lampu cas pura welli. Paccerka, tapato memenni. Kira-kira siaga tanana wau napamate. Dalam. Kuburan adalah tempat yang sangat gelap. Sebelum Anda masuk, pacce sulona kuburu'e. Aga sulona kuburu'e? Aksiru bi qiraatil Quran. Tapamega lalo baca Quran itu mata lebih. Ikki mega-mega ma Quran tabaca tassessewe, insya Allah. Jangan alfa. Kata ulama, hadis Nabi menyatakan, nigi-nigi man hafadha fi kulli duburi salah ayatal kursi, nigi-nigi pera madecengi simata napaprolewi, bacawi ayatul kursi tungke-tungke purana massempajang lima wettu, illa dahalal jannah ilal mauta, tamai suruga andai ka de namate jolo. Jadi ayatul kursi nabang ipiara madeceng setiap kita salat lima waktu selesai, aja lalo tasalaiwi tunangetta riolo dena tabaca ayatul kursi, barakka'na tomatoa malebbiku. Andai kan ditamati gol, langsung tama suruga, na yekke transiki jolo ri kuburu, inappa tama suruga. Perbanyak baca Quran. Malam Jumat, baca surah Al-Kahfi, baca Yasina, baca Al-Mulk, Ar-Rahman, Al-Waqiah, termasuk. Yang ketiga, iyaro kuburu'e, Pak, iyaro onrong, Bu, nonroi olokolo, ule, alati, ancuari, balipeng, kalajengking, ula. Makkeda alati, haha, gallo patonna macommo. Makkeda ule, gallo patonna gallowi witaning. Ai, dega. Pede milla i watakkale, pede manessa pakkitanna ule. Hai, Bu, degaga. Makanya, Bu, aja tapasiangka i wale watakkaleta. Aja lalo tapasiangka i watakkaleta nasaba puraki mabbedda cantik, maggincu merah, nappa metauki majjenne, natajaki alatiwe. Tapi narekko meloki de nagagaki alatinna ule'na Puang Allah Ta'ala, tanana Puang Allah Ta'ala, alatinna pemeng ulana kalajengkinna, makkotoparo olokolo tanaewe yawana tanaewe. Makkeda Nabitta, hafidu, tera madecengi baca bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, apa tu Bapak malakna itu, Pak, dukkana tanaewe. De nagagaki, Pak, perbanyak basmalah. Tumelo matinro, agi baca, kemana bismillah? Bismikallahumma ahya wa bismika amutu. Tumelo manre, Allahumma barik lana, bismillahirrahmanirrahim. Tumelo tama WC-we, tumelo tama kamaratta, tumelo jokka mappesawa, bismillah maneng. Makanya ulama sering termasuk di gurutta Katu, Sengkang, pengajiwi, ama malakengi nak bismillah ke 40, bacawi, riolo de'na pamujokka makkareso ri leke-leke, insya Allah. Barakka pabberena Puang Allah Ta'ala, de mulesu tangang kosong, narekko rawengngi wettu mulesu pole makkareso. 40 ma bismillah. Ya, kita tuntaskan 40 hanya dengan waktu 4 menit, insya Allah. Cuma biasa reki sibuni, super sibuni, de gaga. Nah, makanya amalkan. Yang ketiga, yang keempat, narekko to mate ku, iyaro kuburu'e onrona ladde tanaewe. Nasaba tana meto yonro liwu. Makanya itu narekko mate ki tauwe, purani mallemma to mate, purani tempungi, alani tana tellu lebo, minha khalaqnakum lempa, wa minha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ayat pannessero. Tanah itu bermakna, pole ki tanaewe jajingetta, pole to ri tanaewe alisungetta, pole to matu to tanaewe kembali menghadap kepada Allah. Jadi narekko mettaki monro ri kuburu'e, kira-kira potensi kita mancaji tana toki. Kira-kira. Tapi narekko meloki ditancaji tana, jadi Nabitta, "Aksiru bi amalin shalih." Pamega amalatta, insyaallah yakin. Iki megamo amala itiwi ri kuburu'e, Bu, insyaallah tanaewe dena melo pancaji tanaki, nasaba magi metau tana lao ridi. Hadirin dimuliakan, yekki mate tauwe, Bu, tellu poleki, ahluhu, keluarga, wa maluhu, wa amaluhu. Tellu poleki narekko mate tauwe, nomor seddi keluarga. Makanya, Pak, sering saya katakan bahwa yang meninggal jika ada wasiat, aja mucemmeka na sebelum ada ri silessureng mana, engka mana silessureng mupakengkangka, nappa mucemmeka, tapakengka wiro. Boleh menunggu mayat. Namo tellungesso mabbenni, Pak, to matewe, Bu, denna mariga narekko engka pasenna. Yeki makkedaki, bagaimana kalau dia bau? Mega carana. Taburi kopi atau kasih es di atasnya, denna mariga. Pak, pasenna to. Tapi kalau sekiranya tidak ada pasta, segerakan. Tidak itu kita aja segerakan. Yang kedua, maluhu, harta. Narekko mate te tomatoa malebbiku, waramparang ketoni pole. Otona ketoni, motoro'na, ambalani, dokorengi, kemanani. Yang ketiga adalah amala'na. Mungkin Nabitta, harajasnani wa yabqa wahid. Lesu dua, maradde ceddi. Aga lesu? Keluarga. Alena to malebbita, almarhum Bapak Manggila, arua anakna, engkaga melo monro, wettunna puri lemme. Atau, Bu, coba wasiat nanti sama istri, sama suami, "Pak, seddi pasakku, Pak, narekko mate ka." Engkalinga aja, Bapak. Telinga, Bapak. Atau terbalik. "Bu, narekko pole mate-mateku, seddi perlu aku." Aga, Bapak? Atau mette bapakna, mette mamanna, aga mama, aga mama pasemmu. Cakka mabbene, bene lalo ko bapak, sappa malolo. Tapi seddi pasakku bapak narekko mateka, atau seddi pasakku mama narekko mateka, abbaningeng mana siwenni, siwenni mona. Abbaningengka siwenni ri lebo'na kuburu'ku, kira-kira meloki ko? Meloki ko, Pak? Siwenni mua, kita metau ki, tiwi ki pengawa. Ai, pasti makkedaki, "De' maneng ka." Namo pessaroi ka. Apa artinya? Cintailah keluarga, jangan melebihi cinta kita dengan Allah. Engka passaraki, aga passaraki mateki. Hadirin saudara, ini to malebbita almarhum. Jeda meninggalnya istrinya dengan suaminya 4 tahun, tapi siruntu ni ri kuburu'na. Siruntu, pasideppe mua. Pasideppe. Alhamdulillah. Yang kedua, harta. Itu waramparang, Ibu, immagi mancaji bali, immagi mancaji sahabat. Gara-gara waramparang mato wedding mancaji bali ri seseta, gara-gara idi mato wedding mancaji sahabat ri aleta. Narekko mateki, Bu, agi tiwi degaga banna kaci. Padahal egana pakeatta makessing. Pakeang pesta luar biasa banyaknya. Warna engka maneng. Modele aja mai menna. Modele jilbabna makkunrai makkukke pura miri toresi. Pura mallebu, engka situ matu. Taparakai balu basata, Bu. Akan ada waktunya kembali. Apa yang terjadi? Yekki mateki, kegi tiwi, Bu. Yekki pole mate-mateta, Bu, namalolo lakkaitta na bene monri, semua isi lemari, kira-kira niga bakal siapa yang ambil? Niga male, Bu? Istri baru. Pak, niga talang? Istri muda. Ite? De purna mate, apalagi narekko mate memang ni. Apa artinya, teman-teman lebihku? Al malu wal banuna zinatul hayatid dunya. Itu anak-anak sibawa wija-wijawe, waramparang na wija-wija adalah hiasan dunia. Kalau kita terlena dengan hiasan dunia, mabela ki ri Allah Ta'ala. Tapi dengan harta kita dekat dengan Allah, alhamdulillah. Dengan anak kita dekat dengan Allah, alhamdulillah. Makanya, Bu, narekko engka pole oto sogi wenniwi, apa sallaloki, Bapak, narekko pole mate-mateku, lipat kursinya, usung saya pakai Fortuner, antar saya ke kuburan. Aja lalo malekka ambulans cuan atau pantiro. Engka tiro to mate, magi na matengnga. De' ambulans e, pekko gi na matengnga nasaba oto cua. Ambulans cua. Nah, sementara anak ke Fortuner na lipat, cuma kalau di almarhum Haji Kaddas Andi Kasandal, saya ingat betul. Mate Haji Kaddas, lipat kursinya, usung di situ, tiwi kuro daerah Pega. Cawe, teke, cawe, teke. Tadi kedudukan di Copo Melo. Saya saksikan, alhamdulillah. Maka kira-kira. Jadi siapa yang berikutnya seperti itu. Narekko mateki, Pak, namalolo beneta, tappa engka mincari jandana. Pasti napasiala ganna. Napasiala tona. Makanya disediakan manajemen harta dalam kehidupan. Itu waramparangnge, Pak, tellu bawang. Aga yanre nancaji tai-taitta itu. Insya Allah appunatta. Makanya narekko taitta matu bissai, degaga ciddi-cidditta. Betul atau tidak, Bu? Tapi narekko tainna temeli bissai, nang bissaro ika. Coba, kecuali kalau misalnya anak dengan orang tua, ya boleh lah. Atau orang minta tolong sama kita dengan gaji yang sebesar-besarnya, boleh jadi. Jadi, ma akalta, aga yanre nancaji tai, nancaji kotora, kotoratta itu, idi mato memang taitta, masumanga mato. Yang kedua, aga yanre naburu, aga ipake naburu, itu punna-punnatta. Bu, narekko dasterta malauni, mancaji kafe-kafe, mancaji aga ni? Pallullu. Pallullu, ini tu kessinna. Mabbarakka. Yang ketiga, aga yassidekkanna maradda ri sesena Puang Allah Ta'ala, ina tu mati hidup narekko to mate. Makanya kata Allah, "Wa ma anfaqtum min syai' fa huwa yukhlifuhu." Apa yang kita sedekahkan di jalan Allah, infakkan di jalan Allah, maka Allah akan tambah. Makanya, Pak, degaga sejarah yang kedinga makkeda, bangkrut iyanu, masolangi dangkangenna iyanu, gara-gara mega massidekkana. Tapi iya matu mega makkeda bangkrut iyanu gara-gara aga. Gara-gara aga? Boto. Jadi, dia. Makanya di situlah harta kita perbaiki. Waramparangnge, Pak, dua pakkutananami. Aina iktasabahu, fima anfaq, dari mana Anda peroleh dan ke mana Anda belanjakan. Narekko waramparangnge pake makkasiwiang, lettuki mate nasappaki tu waramparatta. Makanya, Bu, bowotta pake massempajang, naburu, aburukenna, dessa naburu, lesu mancaji tana, naikka lisungenna, alena mato sappaki suri monri. Nah, antara kita masuk surga pammasena Allah Ta'ala. Itu yakin. Yang terakhir, kuburu'e naseng Nabitta, nonroi pangonrang malaika, Mungkar siba Nakir. Wah, iyaro Mungkar taliwa-liwa to. Karena dahsyatnya nama Mungkar, tidak ada samanya di dunia. Ya, kamu dah, Bu, mattampuki, tidak, Pak Ustaz, meloka mannia asal malaika matu senang anakku. Tapi niga melo tala, Mungkar atau Nakir? Pasti makkeda bapakna, "Malik ku." Apa yang terjadi, bahwa Ketika malaikat Mungkar wa Nakir menanyakan kita dan bagus jawaban kita, maka yakin idi'na tu salama'na Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko de' memeng namakessing jawabatta, wettunna natanyaki, natanaiki malaikat Mungkar wa Nakir, nauzubillah. Jawabanna, soalna bocor ni, Pak. Jadi bocor. Man rabbuka, niga puammu, niga nabimmu, niga kibla'mu, niga imammu, niga sahabatmu di dunia. Makanya, Pak, itu sahabat parellu to tu padecengi. Pak, narekko majai sahabatta natiwiki maja, makkara-kara topi seri monri. Hadirin dimuliakan. Makanya narekko meloki lafal jawaban yang pasti dan benar kita tancap di saat kita masuk di alam barzakh, jadi Nabitta, "Aktsiru dzikirati la ilaha illallah." Perbanyaklah zikir dengan zikirnya la ilaha illallah. Afdalu zikri la ilaha illallah. Seutama-utama zikir adalah senantiasa mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Makanya kata Nabi, "Laqqinu mautakum bi la ilaha illallah." Lalengi to madammu tu mennang nasaba werekkada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. De' nulle malampe illallah, illallah. De' nulle illallah, Allah, Allah, Allah. Man kana akhiru fi kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Nigi-nigi mala werekkada paccappureng la ilaha illallah, natollele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, de' naga werekkada ipuada sangadinna jero yala paccappureng, dakhalal jannah, tama suruga, narampe Nabitta. Tadi kalau le Pak Ustaz, magampang mawe to tama suruga. Jadi to massempajang, to melo mate naribaca la ilaha illallah, kata coba ni. Logika na sempo suruga. Tidak mungkin. Jadi dimuliakan. Pernah saya dengar ada berita bahwa ketomada ki Lamuru, Pak Haji to Lamuru, jama-jamanna ero paggande bale. Makkeda Pak Imang, tellung ngesso ni tellung penni, mana Pak Ustaz mana camate? Makkeda ka, idi metto ko lupa mate wi. Sedde, maka engka tanda-tandana sedde, Pak, maka tanda-tandana apa? Maka itu tanda-tandana to melo mate, nomor seddi, narekko engka to madang, tapasigalussi gemme'na. Yekki maggeresi oninna, de' namarigaga to malasae. Tapi narekko tidak ada bunyi sekecil pun apapun, tatajengi. Naciliang maki. Yang kedua, narekko engka to malasa, maressa kiri sewali atau sewali ebu nakencangi ti wirinna, ti kirinna, bokka ni senna, hati-hati ki, macawe toni. Yang ketiga, narekko engka to malasa, ingat sibaca rido, tidak simetris ke atas, hati-hati ki. Jadi coba-coba si narekko mita ki to malasa atau idi malasa, kita ni HP ta. Keda makessimal dulu na je. De' toba tu. Nah, jadi dimuliakan. Nah, de' sisa gaga. De' sisa gaga tanda-tanda. Ah, masahere malam keempat, sebab patang penni, patang esso de' nanre kasi, hanya cairan. Ternyata maka tabacangi la ilaha illallah. La ilaha, pada naseng to bebe, pada to pepe, pada to pepe. Sisana naseng mette, naselengi ka. Aga napada, tellu tolo seppulo sebbu, tellu tolo seppulo sebbu. Jadi dimuliakan. Nah, hati-hati ki, makanya to rilota, lele bulu, lele biasang, lele mua abiasangi, abiasa to palele. Kalau kita terbiasa salat di waktu kecil, di saat akhir hayat kita, akan terucap dengan mudah, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Jakka mana, Bu, madakki, pegi ranteku, pegi ulawekku tengngerangi. Pak, itu narekko madangi tauwe, appaka wase-wase'na setangnge. Nauzubillah. Apalagi narekko engka tau madang, ipitai wai mata, natottari lebo'na, fawaswasa lahumus syaitan. Simata mappakawase-wase toni tu. Iyatu, to madangnge tomatoa malebbiku. Makanya, bolehlah kita menangis, tapi jangan memperlihatkan muka kita dengan orang yang meninggal. Artinya, kepergian orang yang meninggal itu, mudah-mudahan dalam titiang madecengi, aga decenna, nawerengi deceng Puang Allah Ta'ala, nasaba deceng paccappureng, insyaallah. Makanya, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita hadir pada malam ini silaturahim, mengingat kematian, dan terakhir adalah buat keluarga yang ditinggalkan, kalalaki sabbarakengngi. Arua anak nawelai kasi almarhum to malebbita, alena to malebbita, Bapak Manggiling Beddu, sabar. Makanya Allah Ta'ala, "Alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Makanya kehadiran kita lebih bermakna silaturahim pada malam ini, di samping itu boleh engka ada tongeng pole ri Puang Allah Ta'ala, ada tappasala taddampengka maraja. Kenapa? Karena al-insanu halun khata wa nisyan. Itu rupa tauwe de' naleppe pole ri atas salangi nennia takkalupangnge. Saya pribadi mengucapkan banyak terima kasih dan mewakili keluarga, kita mengucapkan terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu pada malam hari ini. Mudah-mudahan nawereki ati mapaccing Puang Allah Ta'ala, pegau i decengnge. Allah memanjangkan umur kita to siruntu Ramalang, insya Allah. Nawereki disi-disingeng, maka to paro dalle pole ri Puang Allah Ta'ala. Saba ni namadeceng linota, namadeceng akhiratta, insya Allah. Saya kira demikian, hadanallahu iyyakum ajma'in, billahi wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya, saya mohon keikhlasan Bapak Ibu yang hadir, mari kita bacakan surah Al-Fatihah. Kami akan tetap yappalanna untuk itu melebbiki almarhum Bapak Manggila bin Bedu. Ala hadhihi niyah wa li kalimatin salihah lahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.